Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos a este nuevo video. Yo soy Fernando. Les mando un saludo a todos. El día de hoy vamos a ver el ventilador Torre Fresh de Betterware, que es un ventilador y un enfriador. En él podemos poner un poquito de agua para que el ventilador genere una brisa que refresque un poquito más que un ventilador tradicional. Tiene un costo de 1,299 pesos cumpliendo ciertas condiciones. Vamos a ver qué trae, en qué consiste, qué funciones tiene y también vamos a ver un poquito de cómo limpiarlo y al final les voy a dar mi opinión de si vale la pena o no. Este es el ventilador, así viene en una caja bastante grande que no trae los típicos colores de Betterware. A un costado nos muestra una foto real del ventilador y también 6 principales características del equipo. Una de ellas es que trae un mando a distancia, la otra es 3 velocidades, una más la oscilación a 50 grados, 3 modos de ventilación, otra más el temporizador y por último la que llama brisa refrescante. Yo creo que les faltó aquí una característica importante, que es el uso de esencias para aromatizar nuestra habitación. Vamos a destaparlo a ver qué trae, cómo viene. Y lo primero que encontramos es esta bolsa, y abriéndola también hay otra bolsa más pequeña, la cual contiene el instructivo, un control y unas almohadillas que yo creo que son para colocar en el recipiente de las esencias. Ahorita lo vamos a ver. Aquí está la parte más grande, que es el cuerpo del ventilador, y es blanco casi en su totalidad. Hace tiempo tuve uno que era muy parecido y era bastante más ligero. Este se siente algo pesado. Como pueden ver, es bastante bonito. Después, dentro de la caja encontramos estas dos partes de plástico que al unirse son la base que harán que el ventilador se sostenga por sí solo. Después tenemos estos dos recipientes de color azul con tapa roja. Para armar la base lo ponemos en esta posición y presionamos con fuerza. Hay que hacer algo de presión para que quede bien ensamblado y no se vaya a caer el ventilador. Algo que es muy destacable es que para hacer todo esto no necesitamos ningún tipo de herramienta. Ahora que ya quedó bien ensamblada, vamos a ponerla en el ventilador. Entonces, ¿qué hacemos? Ponemos el ventilador boca abajo y estas pestañas que están aquí deben de embonar en los orificios que trae la base. Luego de que ya embonaron, rotamos viendo que este pico que está aquí, no sé si alcanza a apreciar muy bien, también quede cerca del pico que viene en la parte negra, en la parte de abajo del ventilador. Ya que quedaron muy cerquita, rotamos hasta que se enganchen. Una vez enganchados, bueno, pues ya está correctamente asegurada la base. Ahora que ya tenemos puesta la base, el ventilador se sostiene por sí solo. Si querían saber cuánto mide más o menos, es aproximadamente 1 metro. Vamos a ver las funciones que están aquí en la parte de arriba del ventilador. La primera es para activar el modo brisa, que es donde el agua circulará a través de él, haciendo que la corriente de aire salga un poco más fresca. Ahorita vamos a ver cómo poner el agua y todo eso. Después, la siguiente es el modo temporizador, en el cual vamos a programar qué tiempo va a durar encendido y puede ir desde 1 hora hasta 12 horas. El siguiente son los modos de ventilación. Y el primero, que es una luna con una Z, más o menos ahí, no sé si alcanzan a apreciar, nos dice el manual que se llama modo nocturno y en él sube y baja la intensidad del aire que tira. El siguiente es el modo eco y en el cual nos va a tirar el aire de modo intermitente. Y por último está el modo continuo, que pues tira el aire de manera continua. Después vienen las 3 velocidades, que son baja, media y alta. Y la última función es la que hace que rote o no el ventilador. Y por último, el botón de encendido y apagado. Aquí enfrente podemos ver las rejillas, que es por donde saldrá el aire, pero más abajo de ella vemos este compartimento, el cual podemos jalar para abrir, y vemos que tiene una almohadilla. Aquí es donde se va a depositar la esencia para aromatizar nuestra habitación. Y recuerden que se le puede echar agua al ventilador para refrescar más el aire que va a tirar. Bueno, el agua que echemos podemos visualizar la cantidad a través de esta ventana. No debemos de bajar del mínimo ni exceder el máximo. Después viene el cable, mide 1.50 metros.
y viene pegado al ventilador, no se puede desprender de él. En la parte de atrás encontramos esta palanquita. Si la movemos a esta posición, ya podremos abrir el recipiente donde se vacía el agua para activar el modo brisa. Si no echamos agua en ella, no debemos de activar el modo brisa o se podría descomponer algo de tu ventilador. En la parte de atrás arriba encontramos esto de color azul, que es el filtro por la cual irá descendiendo el agua, que subirá gracias a una bomba que se encuentra en el recipiente que acabamos de ver. Los dos trastes azules con tapa roja que teníamos, si los agitamos se escucha algo. No hay que sacarlo porque el manual dice que es un gel especial que traen dentro. Vamos a rellenarlos con agua y vamos a meterlos al congelador para que, una vez que estén fríos, colocarlos en el compartimento del ventilador donde se coloca el agua, para que así el agua se enfríe un poco y la brisa que genera el ventilador sea un poco más fresca. Hay que llenarlos hasta más o menos esta altura, aunque el traste no viene marcado, el manual sí nos lo dice. Y ya luego de que los llenamos vamos a cerrarlos. Cuando se cierren siempre deben de poner este empaque, o de lo contrario el agua del recipiente se tirará. Aquí ya los metí al congelador, vamos a dejarlos ahí un buen rato. Ahora sí vamos a poner el agua por fin. Abrimos la palanca y jalamos el recipiente. Echamos la cantidad de agua deseada. Y como ya tiene un ratito que puse a congelar los trastes azules y ya están congelados, se los voy a poner de una vez ahí mismo para que así el agua se enfríe más y la brisa sea más fresca. Los acomodamos con cuidado y después cerramos y aseguramos con la palanca. Para sacar el máximo provecho, yo creo, vamos a encenderlo. Voy a poner la velocidad más alta y voy a activar el modo brisa y también voy a poner la función de oscilación para que se haga de un lado a otro el ventilador. Antes de darles mis conclusiones, quiero enseñarles cómo se limpia. El manual dice que para limpiarlo hay que pasarle un trapo suave y ligeramente húmedo en todas partes hasta donde podamos, solo por fuera, obviamente desconectado, pero en el caso de el filtro tendríamos que quitarlo, y para quitarlo sí necesitamos un desarmador de 1/4 tipo estrella, con el cual vamos a quitar este tornillo de aquí y este tornillo de acá. Esto lo van a limpiar cada vez que ustedes estimen que es necesario, no hay como un tiempo exacto en el que haya que hacerlo. Ahora que ya quitamos los tornillos, levantamos un poquito la tapa y jalamos hacia afuera. Este es el filtro. ¿Cómo lo van a limpiar? Con abundante agua, le van a pasar muy bien hasta que se limpie toda la suciedad. Y una vez que ya lo limpiaron, lo ponen a secar al sol, y cuando esté completamente seco lo van a volver a colocar. Solo hasta que esté completamente seco. Ya una vez que se haya secado, pues lo ponemos del mismo modo, que entren esas pestañitas en esos agujeros y bajamos. Y pues volvemos a colocar nuestros tornillos. Ahora, para sacar este recipiente, ¿cómo le hacemos? Si nosotros abrimos y lo jalamos, vemos que está pegado, que esos cables no nos van a dejar sacarlo. Pues bueno, es muy fácil de sacar también. Yo se los voy a mostrar aquí con un desarmador para que lo vean bien, pero la verdad es que no hace falta. Es que si meto aquí la mano, ustedes no van a poder observar bien cómo se quita esta parte, que es la bomba de succión. Movemos estas pestañas para que podamos separar el recipiente de la bomba, y ahí sí ya se separó. Entonces ya podemos sacar fácilmente el recipiente para poderlo lavar por fuera y sea más fácil de lavarlo y lo lavemos más cómodos y de una mejor manera. Ahora, para colocarlo, bueno, volvemos a poner la bomba y las pestañas las regresamos a su lugar. Cuando ya esté todo bien asegurado, volvemos a guardar el recipiente y aseguramos con la palanquita. También vamos a ponerle un poquito de esencias en su compartimento para que yo la eche a andar y les pueda decir cómo funcionó en cuanto a las esencias. No hay un modo o un botón para hacerlas trabajar. Dice el manual que con cualquier modo debería de funcionar. También aquí en la bolsita esta, recuerden que venía un control y por ahí hay algunas esponjitas para las esencias.
Bueno, vamos a echarle un vistazo al control, que es básicamente lo que ya vimos. Son los mismos botones con los mismos símbolos. Yo creo que no hace falta más explicación. Nada más que aquí lo que sí les quiero decir del control es que para poderlo utilizar van a tener que quitar este plástico. Creo que no se alcanza a apreciar muy bien porque es transparente, pero aquí está. Para utilizarlo nada más lo quitamos y listo, ya lo podemos utilizar. Bueno, en conclusión, sí recomiendo el ventilador Torre Fresh. Yo creo que es un buen ventilador, además de que tiene ese plus de que se le puede poner el agua, ya sea agua, agregarle hielos para generar una brisa fresca. Yo creo que como ventilador enfriador es bastante bueno. Donde sí me quedó de ver un poquito es a la hora de poner las esencias. Le puse suficiente, le puse bastante, y aún así no sentí que aromatizara la habitación donde yo estaba. Le pregunté a otro par de personas, igual me dijeron que no lo sentían. Yo creo que si lo quieres solo para aromatizar, bueno, pues a lo mejor deberías de inclinarte por alguna otra opción más barata. Pero si lo quieres para refrescar, para ventilar, como ventilador, como enfriador, sí te va a servir bien. Ahí está el video, ustedes también saquen sus conclusiones. Espero que les guste y que les sirva de algo el video. Eso fue todo por hoy. Muchas gracias. Adiós.